すいません、遅刻しました。やべ、10分も遅れてんじゃん。遅いぞ、席につけ。よし、じゃあ授業開始するか。じゃあまずは How are you doing? I'm fine, thank you, and you? Yeah, good. Thank you for asking. How are you today? I'm fine, thank you. And you? Yeah, good. Thank you for asking. よし、じゃあ今日の授業は、What do you like? じゃあ言ってみて。What do you like? What do you like? I like apples. I like apples very much. じゃあ次は何のスポーツが好きですかって言える？ What sports do you like? I like tennis. 何？別に。I like tennis. I like tennis. I like tennis. 何？先生、そういうこと言うのよくないっすよ。何が？真面目に授業してください。I like tennis. I like tennis very much. 絶対 I like tennis って言ってるね。うん。何が I like tennis very much だよ。Tennis. I like tennis. わかる？先生、ふざけないでください。テニスってふざけたスポーツなの。先生、それはスポーツじゃありません。ものです。何かと勘違いしてない。ちょっと I like tennis って言ってみてよ。I like... やめとけ。そんなに I like tennis って言いたくないの？よし、わかった。君たちが考えているのはこれだ。I like penis. なんて？発音よくてわかんない。ペニス。先生、今ペニスって言いましたよね。ほんとありえない。帰ります。